Ya sebalanga bali bwayo Richard Katami nga nisili khu passport yes ali malayiko marekeresakho bibyambakana bibikanibwa khutsa khundeke ali nga nakhubolela ese nanina indeke lina indeke ese njibole nakinina mumwiko kwaba kwe kamakhumi oba sinane nachinga nebililemo khafiti nenga yaba Uganda Airlines. Uganda Airlines sitandikhile ali nga babandi ne babone ta nenga yabawo yakwa mumwiko kwe bikano bibili oba namutwela awo ali yelilemo buyakha ali Uganda Airline iyanyowa eyo abe khuli ni internal flights namwe ta tsingendo tse mwinambo mubwene nga khuli ni bifo bibikhali bitwela ta imbarara ikhebulila natsyakho imbarara natsa wayi nenga lwanyowa elala ese khunina mundeke yaba ya Uganda Airlines ali yeyo internal siwikombesa passport siwikombesa bibindi ta bikali nga ebyo ta nenga bibye kamakambila bibindi ebyo bitsilakho nekhurusakho ndi siwikomba passport siwikomba visa tawe lwekhuba oli mwinambo lyowo lilyene. Ali abe khuli ni internal flights era khutsa ewefwe sisawe sili ambi she Tororo namwe abe nga okana isoroti nenga etororo niye ambi ali nenga she Tororo sisilikho tamaka khukhwolesanisya lelo nenga abe basingona ikwakho indeke abe ingalikho bali Fokker Friendship isuta abandu kane nabarano awo ali nga etsya nasangala naloma endi nase nakhile khunina khundeke kubale natsa nakhala indeke ikhebulila nasasula silingi simya ni kamakhumi sinane tsiryo tsiryo fiti sitsiola bimia bibili ta sitsiola bimia bibili ta tsya Uganda ali natsya nanina indeke bakhufwasanga ninomile obirira babone binanu bisusutile manya sibinakhola bubi ni bindi bibikhali bitwela ta ali khulininile ndi umusangafu natsya khola khukhwikhala khwikhala mundeke yibowa kimisipi nebowa khumusipi kusi nambasa endi oba batsa khukhubowa baryena bakhutsangilila nekhana wibowa andu afiti ari ali oliyola khutsya yesi endanga nomanyile etsa enyambola eryo oliyola andu yarakho tsindimo yarekukha tsindimo tsingali oliyola andu yakulukha yanina mungaki aliyo esinakwila khubuwangafu namwe esinabonela ndi buwangafu bwetsile ali olikulukha endi naterema nabi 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 khabalukani naloma endi sinanu sinderere nakana khuwelela ano busa ali mwabamo umulosi ukundi aba ali khutsa esoroti nabona niye simubirisa bubi khufusa nga bandu bali khumutsakhilila ali nase nekholesa nafwana omutsakhilila nenga ate nase ne ndi khuterema ali silayi yanina oli yola mungaki yakwalala ali nga yinyukha nga nomanya entebe yinyukhila khunyanza Victoria ali ukhebulila otsa khubona olola asi kametsi ali wambasa oli ne ali singa eyanukha bwali ise mba natsile ali shesiambamo syanzembelesa nabi nekana endabula etororo esindi khutsya ali nga kholile mungaki khwatererire baloma bali ali onyala wekangulula onyala khukhola sinanu bakhurerera byakhulya khwalya nenga awo bakhuwa khangu lwekhuba etororo eyile embuka efwiti sitsiola mudakika kane natsirano ta tsibanga kataru ali silayi yekha nenga ikana khukhwikha ili esi yikusamo eri aliwo wawulila isi kumutamba undi lundi kwitsile wambasa oli ali muli khutsa khuwanukha awo syanderemesa nabi ne yatsa eryo nenga ndi khulola nga oli mungaki umwo nabona bibili asi sunyala wabona omundu ta nga uli mungaki isi yiyingile elala subona ta khurusakho sisubona tsingudo tsino tsirulikhile otsibonela elala nikhufurisa tsikhali tsa tamaka etso tsibonekha bulayi nabi ali Lulutsi tsinzu utsibona bulayi ni bibindi ali bisaala ubona busa utuya ori manya bunyaasi khurusa khwalutsi ubona bindu nga bibonekha nga eli khukhwikha ikana khukwa khusisawe ali ali nga yola yakwa ah nase neramo ali bulamu naloma endi ah isyo nasimalile indeke nakininile. Ali khukhwama olwo niyo isi inzile mungendo itsindi tsikhali ndwela ta khutsa ibulafu lukendo lwose lwakhola khabili intano lwaba lwa muno. Khurura ibulafu ikana evisa natsa Addis Ababa mu Ethiopia. Ali nakenda mumanambo akandi kakhali matwela ta mubulaya waena ni ahandi. Ali nenga otsa aliwo uwareba ari ne ali nga wolile eyo mukulana muriena lwekhuba bandu bandi batsa bakobola bakulile bindu ni bibindi kamapesi abekhale khubandu bayusa otsa wayusa nga oli khutsa ekenya watsa wayusa ke kenya watsa ni ke kenya nga nobona akhaba nibabambukhila khulwakho ali akhaba nga otsa abe mulinambo lyosi lisi otsa watsa wakula lilyo nga enzya mu South Africa natsa khuyusa tsye mu South Africa esi balanga bari rand nga enzya mu Central African Republic nayusa tsyeyo bali franc nga enzya mu Ghana khaba tsiliyo bona tsisi naramisakho silingi abe nayusa tsino tsya Central African Republic tsisi naramisakho ali yabawo yino naba mu Equatorial Guinea ali Equatorial Guinea natsa natsile mulubusano lwe barangilisi be kamanambo ka Africa lwa African Union ali etsino tsaramakho ali iliyo esi natsila mu Stockholm Sweden mubulaya aliyo nomanyile barambisa euro namwe ta buli linambo lyaba ni kamapesi kayo iliyo yino bali krona krona iliyo iramba mu Norway yaramba mu Sweden yaramba ni mulinambo elindi nenga karambakana ali tsino naba natsikulile eno ndi tsye khutsa khukhola sina nesikhulu nga nolayo sinatsirambisa ta kila nakobola ninatsyo lwekhuba nakana simya khubakho nawe khukenda ni lipesi musawu natsa ano mukampala natsiyusa khutsa ninatsyo ne ali nga endiolile eyo niye nafumbulile endi ali ni bya digital money transfer susilwa khutsa khuyusamo kamapesi ta kasita uba ni card yowo iye mubanka alutsa ni card yowo iye mubanka khumanya watsa wakhola sina warerekho kamapesa ali nga ese nzya nzya niyese Standard Chartered ate nga khulikho bali Visa Visa ali iramba mubuli linambo lyositsana isinzile kasita khusyuma sisinzile she kamapesi ATM kasita sibakho bali Visa namwe ta ibawo bibyuma bibindi bibitwikhana mumadukha mumakulanilo mu supermarkets waena namwe khukula bisukana babiranga bali point on sale point on sale aliwo otsa busa oli wolayo wayila bibindu khusasula ubawa ecard bachingisamo musyuma esyo ali watsa waramo nawe iyowo pin code iyo ali bafukisa bakhala kamapesi ke linamba elyo sikaba ali kako lwekhuba ali card yase yino ilikho ka Uganda ilikho ka Uganda nenga natsile Kenya natsile khu ATM i Kenya lwekhuba endi khukana khukula ibindu i Kenya ali imba ke Kenya kakalekhanamo ni ka Uganda kasinganile lwekhuba ebakanako oba ta mu London ndi khukana pound sterling namwe nga ne dollar nga natsile mu US kasi oba ni card yowo ilikho Visa oba ta nga watsile mu hotel khutsa khu oba andu wositsana urambisa yino nga enditsile mu Sweden mumwiko kwe bikano bili 18 awo ali nolayo nga ndinome endi abe nayusilemo. Silingi indi itsina njetakho, tsa khulayo baloma bari ihoteli iyo ali abe yabirireyo kimiko kitaru nga sibafukilisa cash, bali cashless, surambisa cash ta, urambise icard urambise icard buli sindu shositsana orambise icard. Ali ibyo nibyo ibili mumapesi ali susuluwa uli nenakambisa wayena natsa khuyusila wayena ta. Ela abe singa okwa khulukendo nga abe mubanka simulimo akamala ta, onyala wola andu wapila owasyo isimu namwe wamucommunicatinga waloma ori ah nderekho kamapesi khu account yase lwekhuba ndi khukana sino, sino ntela khusikhola luliye natsya eKigali ali kamapesi oba kaba karye ali napila nakana nakana khucommunicatinga nomundu ali napila uwasyase ano mu newsroom ndi nderekho lwekhuba eRwanda orambisa nayo MTN irambayo nakana khurakho ifune airtime nifindi nderekho kamapesi kano oba enderekho airtime wanderekho ne ati aliwo uwasyase watsya mu South Africa abe elisyo sindu sisinakana naloma endi ingulile esi ali sindi ni kakamala ta ali namurera khu account yewe ali nga arambisa icard yewe watsa muba watsa mwisi atsa khukula wakula ninasyo lero bayangusya bindu lwekhuba onyala wayusa kamapesi tsana bakakhwibakho nenga oli ni card yowo eyino ikhuyeta nibyo nga nibili. Wanyala. Oba sina siliyo si.